Kekadang kitai diri menyadi selalu melanja kitai makai. Anang salah au. Ukai ketegal sida bereta. Tang, laban sida nemu kaul lebih berega agi ari duit. Kekadang, kitai diri menyadi rajin bekereja ukai ketegal sida nunjukka pemandai tang laban sida iya nemu tanggung pengawa. Kekadang, kitai diri menyadi dulu minta ampun sepengudah kitai belaya enggau pangan diri. Anang nuan silap au. Ukai setegal sida salah tang laban sida bebasa ke orang ke ngelingi sida iya. Kekadang, diri menyadi nulung kitai gawa ari ati sida iya empu. Enda minta balas. Ukai mega ketegal sida berutang nama-nama tang laban meda kitai tu kediri menyadi. Kekadang mega diri menyadi selalu sms enggau whatsapp kitai nanya ke kitai berandau enggau kitai. Nemu nuan? Ukai laban sida nadai pengawa bukai nya, tang laban sida ingatka kitai sereta rinduka kitai. Bisi maya ila kitai beserara, kitai deka ngenang macham randau enggau pengingin ati ti bisi ba kitai. Hari beganti hari, bulan mega beganti bulan, taun mega beganti enggau taun. Sampai kaul kitai nyau retai. Bisi maya ila anak-anak kitai betemu enggau pangan diri wai. Enti sida iya meda gambar kitai, sida lalu nanya kitai, Sapa semua tu? Pia ku tanya sida anak kitai. Lalu tuchum meh kitai enda berasai ai mata kitai labuh ti enda dipeda laban tungkul atau din asai ke bekalih enda lama. Laban ninga tanya ti lembut ayun lundai lalu penuh enggau penyinu iya kena nemu reti utai laban nya ke anak kitai. Maya nya mega nuan lalu deka madah ngagai anak nuan. Enggau sida iya meh aku bisi hari ke paling manah dalam pengidup aku begulai enggau aku. Pia ko saut nuan. Terima kasih ngagai kita menyadi. Bisi tiga pekara ti enda ulih ditikal kitai pulai baru. Keterubah, jam. Kedua, jaku. Ketiga, ambi ulih. Bisi mega tiga pekara ke utai ulih nganchur pengidup siku-siku. Keterubah, pengeringat. Kedua, pemingking. Ketiga, dendam. Bisi mega tiga pekara enda ulih lenyau. Kesatu, pengarap. Kedua, pemanah. Ketiga, pengelurus ati. Bisi mega tiga pekara paling berega, penyiru, penyayau enggau pemanah. Bisi mega tiga pekara ke enda tentu dalam pengidup kitai. Keterubah iya nya pengaya, kedua pengulih, ketiga mimpi. Bisi mega tiga pekara ulih meda gaya siku-siku. Baka ni chara iya? Nuan ulih meda gaya iya ari pengawa, ari pemanah ati iya enggau ari iya ke gawa bebendar. Bisi mega tiga pekara mengasuh kitai nyulut. Keterubah iya nya juluk ati kitai, kedua iya nya peneka, ketiga lalu pengelebih kitai ari orang bukai. Nya ngujungka nuan tadi nyulut. Bisi mega tiga pekara ti enda kala ditemu kitai kemaya nya datai. Keterubah, rejeki. Kedua, umur. Lalu ketiga, jodoh tauka sapa ke diberi Tuhan ngagai nuan. Kitai enda nemu kemaya datai lalu kitai enda nemu sapa. Keempat, Mati. Nuan deka enda nemu kemaya hari ke penudi nuan ngibun dunya tu. O Petara, orang ti ninga jaku aku tu iya nya orang ti kuat, penyabar, pengasih enggau mega ati iya penuh enggau penyinu, penyiru. Nya alai, sayau meh ke iya sereta kasih meh ke iya. Tulung meh iya asuh mujur dalam pengidup iya, gerah mudah ngulihka utai bepengerai enti iya bejalai jaga ke mata ke iya, senang ke iya enggau lanchar ke semua pengawa iya. Ngarap ke semua juluk ati kitai menyadi ulih nyadi nyata magang. Lalu ba pengujung dunya ila, kitai deka begulai lalu beserara belama-lama iya. Terima kasih menyadi laban semampai ngiring ngembing nyadi ke tulang sukung aku ngelama tu. Aku enda nemu baka ni ka malas budi nuan madi, tang aku pechaya, sagi aku idup dunya, nuan sigi enda ngelak ngelengka ka aku kediri merinsa. Terima kasih menyadi. Enti nuan bisi ninga jaku aku tu, anjung ngagai menyadi nuan. Lalu sebedau nuan tinduk malam legi besampi ngasuh Petara merekat ngempung ati kitai menyadi awakka ati kitai nadai dengki nadai belaya nadai pedis enggau pangan diri awakka kitai begulai manah belama iya kitai mega selalu rindu ke pangan diri ketawa gaga enggau pangan diri. Terima kasih semua laban kita udah ninga jaku pesan ari aku tu. Nya aja ari aku Bujang Pegari Sigat Semat Selalu.